Bamsana sami sondela ngelosi yami usize the poet. Ngelosi yami yangikhuleka ibhithi sibani sami ngesibheka simane sikhanye. Nyathela kancane baby lolu suku lwakho. Wangenza indoda umhlaba nezulu buhane ngelosi yakho. Ngiqedile ngemfundo mase ngithole wena dali. Ngibonga konke kuwe even nakumdali. Be my light emasango nakithule thukhanye. Lolu suku lokuthi isithathe izinqumo zokugcina. I promise I will be like father to the family, like a man with responsibility, love, brave, and faithfully. Ayibonge qisela abantu abadala bomfuna babe ngofakazi ngiyethembisa ngizobe indoda eqotho asithathe lethuba ukuthi ngize ngiphathise kwezamanduva ngiswa umsindo weyona entabeni kungathi siyabona kwenzeka emhlabeni kufanele phela noyisimako ngikubheke emehlweni bamisana sami uthatha uthando lami uvula amehlo wami ngidinga wena njengesibani sami ngidinga wena njengesibani sami uthando wazi thatha ndovulazi nathi mbangathi nenekazi ngimisanda sami usebenzile zakho ukhethe umfundisi asinike iziyalo ngithe uma ngivuka ekuseni ngabona izimbali ziqhakaza zibhekela ngini ngezwa iqhude likhale ekuseni kungathi kuyasho lithi halala wangena building my angel be my part of life I commit myself in this love don't fade but become tough yes my love can you say it twice welcome to motherland I'll make you enjoy the land yes I stand here to make you believe and understand ngeke ngakhohle sahlangana ngalo ngamathebo kaThixo namhlanje simphambi abantu senze isifungo lokho kungenza ngithobe kumphefumulo ngikhumbule ukuthi ngumuntu oqotho angithi sevasilahlana ithuna lothola thina lebegcwele isibusiso umshado omhlophe romantic wethu yinto kasemhlophe musukhala phela injabulo yami yejukela please baby zoze ngikuthele isimanga abantu bazothuka hayisuka wesimanga wenhlizweni yami bambisandla sami sibeke esifubeni sakho ngizwe yafudumala imizwa yami ijabule ngithize ngikafule izithembiso zengulungwane kodwa ngiyethembisa ngizobeke nawe embusweni wami ngiyofana negazi ngoba ngiyobeke nawe paradise awu bafethu siza poet lena izulu love letter nama capital letter kuthi angiguqe phansi kodwa amadola yanqaba hayi ukuthi ngiyakwenyeza ngicabangela ngithole ishiphile kwamdabuna ngithenga ngokomhlaba kodwa